Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi saya ucapkan dari Terminal Kertajaya Mojokerto. Oke teman-teman, sekarang jam 8 kurang seperempat ya. Hari Selasa tanggal 21 Oktober 2025. Bertepatan dengan hari ulang tahunnya bocil telolet yang ke-8. Selamat ulang tahun buat bocil telolet, semoga sehat selalu, panjang umur dan menjadi anak yang baik. Jadi video ini spesial buat bocil telolet ya teman-teman. Dan nantinya video ini akan menjadi salah satu kado ulang tahun bocil telolet. Oke, jangan lupa tonton terus video saya kali ini. Untuk suasana di Terminal Kertajaya Mojokerto, ini ada bus bagong Jatim koridor 3 sama bis hijau yang terparkir. Ini ada Mira teman-teman.
Oke teman-teman, kita sudah 2 jam lebih ya hunting di sini. Tapi ternyata bis AKAP terutama yang jurusan Solo Jogja hanya sedikit yang lewat. Biasanya nggak sampai 15 menit pasti ada yang lewat. Ini tadi hanya terhitung hanya ada 6 bis AKAP Solo Jogja yang lewat. Mungkin banyak yang palpal atau libur, atau banyak yang memilih lewat tol karena ada kemacetan. Tapi nggak apa-apa, yang penting selamat ulang tahun buat bocil telolet. Semoga sehat selalu, panjang umur, dan menjadi anak yang baik. Terima kasih sudah menonton, sampai jumpa.